হয় দাদা। Kardom dei ho sir atum. Oh. Jirpo jirpi dopik lang ladak, lasi neli nanglitum aphan paklangji aphan dam-ikpo. Dak henlo nelitum pini YouTuber meet kedoji athai lo. Lasi nanglitum aphan paklang-ikpo. Lapu dolang jirpo atum. Kardom dei ho sir atum. Lapu dolang. Oh, sir atum dolang jo. Kardom sir. Oh, ingjir marli atum dolang. Kardom ni marli atum. Dak abang ke mic bass control adim lo dak ke. Penang adim ke dak henlo jo. Nelitum pini program pati-ikji adim lo. Kalang. Kalang. Chok. Lasi adim ta kelang damlo, kiju ta kiju damlo. He ladak kan ni bo pining kan ke. Lasi pining lake third All Karbi Anglong YouTuber Meet Up 2022. Labang ke media partner ke KAT News, News First Karbi Anglong. Ari charli bikha kadu kabita. Lapen sponsored ke Big Six Family, lapen TTC. Nanglitum chini ma? Triple T. Chini ma? Thengtong Tisso. Thengtong Tisso ke lake damlo pulote nelitum Imoi Arki. Kalang ma kali? Kalang. Imoi Arki ya, abi nelitum chata putih. Thekthe. Ini masih putih. Asmo lo la. Thengtong ajoine si, Thengtong Tisso ajoine si, ajoine mane. Katu kami ta chirap tu ring lo sami alangli atumi. Det pen kali atumi ni hotai si det pen alang chipajir ring lo. Alam mane katu kami ta kedo ring hotai si det pen katu kami ta. Sami anke nelitum chirap lo apor chehai si katu kami ta ni chirap. Lasi, nelitum aluhi chokha ta do, nde ajo, night, torture light do-ikji, lasi chongmai che tame, atu kavita. To lake, pining lake, ningkan kethom chok lasi, nelitum anke, ningkan kethom lake, sami, atu pintu, che pining si, ningkan che, kenapa kali? Third All Karbi Anglong YouTuber Meet Up 2022, ili labangso ahong jai along laso platform along neli chetong lo, bagi neli ning kong destiny chiblok pik lo. Lapen ke neli men ke Asong Ingti, lapen ke neli YouTube channel mata laman lo Asong Ingti pu. Neli laso YouTube channel kangpu ke lapulo, je neli sitame asap kekan ahin anak, kekan kelun, lahai entertainment ahin abang neli hang-o, ajoksi neli dunji. Thek-o aphan kali, makeup artist ame kali la. Dak dak si charli ponpon, bang artist atum nangdun dun si. Neli bangso YouTube channel nangpu lapulo, neli sitame kekan aphan ning hangtik aphan school life, mate schooling, mate bihek nangko pen ta. Lasi lapuson a-talent, mate talent lapulo hedi, thek-o neli sitame. Lasi bungya nang ke kopi ma, anuttin si talent kaprek kaprek na titi lasi. So talent kaprek kaprek ke chepa-waste nangji pu neli matha damsi neli sitame non kuati sar buang ma jani neli chepangthap lo. Lasi pining 2022 January achiklo si neli YouTube along, neli kekan neli apen si neli chepangthap. Akekan si laso thekrong amat lo. Kaprek akethek, laso akethek ko kaprek akekan charli dun pute, asapso kosonlo, pu italo, pining ta mane arong o-e men titi la kopi ma ning kehang, kopi ma laso apot klemlo pute asapso kedo kedam mate public apakan si kopi asapso. Oh my God. Kedo mati. Jo laso ta neli sitame ingat ke, vote pani putangte la sitame Karbi Anglong amat putangte la sitame chepaklang lo, lapen ke ning chingsam lo. Lapen ke isi nangpi ingtung, nanglitum ta, katuan ke YouTuber lo kedi. Lason, keklem ketok nang kedo he, lahai bad comments nang ho, lahai forget it, ignore it, lahai. Laso sesi, YouTube sitame, prank dun ko. If jongsi lahai party prank sitame si itum care bom na. Lason lo, down, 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 so, thank you. Itum dak YouTuber atum bang sitame lahai party prank reaction, party negative, lahai ke care kedet sa kedi. Ko neli mata lason lo. Lasi Borok Boy amen chelonglo. Lapen ke pinat bo next, next, next ke ne, anso siang ko akeme, akeme, amen keme chelong man ko, lapen ke subscriber lo bang. Lasi angko isi alam ningje ingtung, pini labangso YouTuber meet along sponsor Nixin Family. Alangli neli pen asai ti pen choro lo, lapen ke akehai Dington Tisso, lapen ke ta invited artist anu ta neli pen suri suri akardom pajirlo, lapen sitame neli ning chingsam ke Nixin Family pen si alo ta neli kanlo, lapen ke views ta do. Apa ta dak lo, mane neli chikhang lo, ala asap so step kan check lo. Yes, thank you so much, ni. Lapen ke dak nai chetong do, thank you so much lo. Lasi, apa anda ni? Thank you, thank you. Oh, tangte choro lo, akehai Asong Ingti aphan sitame. Lasi puthot labangso pining ingdeng kethom YouTuber meet up nangchetongdun abangphu akimi jongsi do-iklang rongte labangso ahongjai along abang pen nangchepachiniji aphansi apor piponji-iklo. Aphrangsi neli introduce pipe aphrang labangso pini third All Karbi Anglong YouTuber Meet ada kebipon organizer, sir, ma'am atum sitame neli lapen dak nelitum YouTuber klem rapet, klem rapet, labangso YouTuber kadokave atum neli don amen sitame aphrangsi neli Chesong 143 Vlogs YouTuber ahin pen nangtum amen kangsam kalang aphrangsi kali para. Neli men lake Chesong Teron nangli, neli kedo lake Bolong Komaji, Bokolia Santilangso kedo. Neli tamane, ajahak aphrang ahut abangke tamane Lekang Indian nangvang pen nangdak dolo. Alanglitum, ilitum dak Karbi Anglong la aban abarim YouTuber atum along sitame neli penang an video langdun pen knowledge longlo. Lapen sitame, monit ke akai along ke un-an sitame keklem thekan ason ke nelitum bor-ipon nangji lapen ke kengkam sitame chejarpon nang laso pini pen masi neli penang an tamane alanglitum along knowledge lahai adun pen hem ta ini practice ta bo tamane Hana nelitum lo lapen nangtum lahai pini ke kam keklem ta. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kadi ekdom neli tamane practice pon ta bo. Lake neli kai along neli ta YouTuber cheman neli pen neli sitame neli ning chethe the, tamane neli ta lason ibon pu neli emethang nangchefeel pon pen bon sitame. Lake nanglitum aphrangsi nanglitum la YouTuber abarim atum, ilitum Karbi Anglong YouTuber abarim atum nangkethan nangkeja pon, hadak awareness kipi pon ajoine si pini arni neli sitame kengkam nangchejor pon. Lapen neli YouTube channel pi apotsi kangpu nangkok mate lalo. Mane hem atum pen sitame neliphan support do. Athe nangthekji pu nepei nepo lapen nebong nelitum sitame nang support do nangthekji. Nang ka YouTube klem dunnon sitame keklem alongsi avarsai mesen, keklemji aphan avarsai alongsi mesen putangte mo itum sitame rong rup mate konane kihui dam lahai along sitame nang isi vlog selam pen nang methang channel along labangso YouTube che-upload pen memorable mate mo nangpit mo eso isu akai sitame ili alongsi pirthe along emethang avedet aphi sitame halatum sitame nangtheklong pusi ning kachebi abang. Lalo. Lapen neli lamthe si kaningje kangtung abang ke lalo. Itum YouTube, labangso YouTube pen penang an rat aphan awareness mate kachinine pin ason pen sitame ilitum labangso YouTube along video selam pen konane tok ano kedo Karbi arat atum sitame ilitum awareness program kevan ta penang an kepachingthur mate kachinine kethekthe pen kepachini kepathek awareness labangso avarsai keklem pon sitame theklong lo mepik ano laso avarsai abang. YouTube abang ke aphrang ke YouTuber atum kompik an ilitum Karbi Anglong along sitame lapen pini asonson ening arong arni lo, lapen neli ta pachuneng pen anpar ke labangso YouTube neli methang channel ke neli ke 2021, 20, sorry, 2020 pen anpar 2021. Lasi aphrangsi ke ili pensi pangcheng pon-ik nangji. Kalang ma kali? Kalang. Lasi to tangte ako kan choro-ik thunang. YouTube channel lake ke-ongdung pen thek-ik longlo. Kadokave ta chini-iklo je non ke ilitum a-mobile, Android mobile, smart mobile along ta Karbi pu araje theklong-ik longlonglo kadokave ta. Kalang ma kali? Kalang. Aphrang ke nelitum bang akhai amohor si thek-ik longlo. Ilang methang imahang chinang-ik nangsi theklonglelele. Kalang ma kali? Kalang. Si non abang ke lake komat atum apotsi possible lo, nelitum, nanglitum kadokave atum kachibor-i apotsi YouTube channel along ta ili Karbi atum thek-ik long. Kalang ma kali? Kalang. Amo kalang lasi. To tangte. Non batai si ase kethe pen bichar debik na. Neli ke calculate ateng pen chok-ik tahai, chok-ik tahai. Sitame aphrangsi ke Karbi Entertainer alanglitum kele ke 1.4 lo. Kalang ma kali? Lasi alanglitum aphan ase kethe pen bichar debik tha. Alanglitum aphan ladak an kevang aphan chuning-iklo lapen poho ili kachinghon Karbi apoho pen le man pi-ik nang. Nanglitum kachepadu amul. Choro-iklo, lasi alanglitum aphan dam-ik rit ha. Alanglitum aphan lamthe the theni, kaningje muka horti. Aphrangsi kardom, kadokave kota deho. Third All Karbi Anglong YouTubers Meet along nangchetongdun pen ning arong olo. Lapen nelitum ta, nelitum a-channel tame ningkan kethom pleng-iklo, pining an ke. Lasi neli ta kecheng ako ke kesung polo. Asap sap sap tame nelitum bor-i pon bomlo, ke nanglitum akanghon pen. La-an tame nelitum 100K an tame nelitum cross-iklo. Non aphrangsi la-an sose ke bor-i pon bompo nelitum ta. Lasi neli lamthe la-ansi kangton-iklo. Kardom. Karbi channel along ta cameraman si okpo. Lapulo YouTuber, mane YouTube along abangke, kesung kepho abangke, bang atum kipudun, itum ining chibi bedet ai. Ilitum hadak kecheng cheng ako ke lason lo. Mane lam juna pun lam dopo, mane kangton lam dopo. Mane ke dulu, dulu pikpik ang dulu bang. Seta neli bang lahai message bang remove lang. Lapen lapulo Karbi entrepreneurs pu nelitum clear ke Karbi Anglong mane pachethang nang, nang si itum Karbi entrepreneurs pu. Karbi entrepreneur pu kecheng abangke itum S kami be. Mathalo Karbi entrepreneur kante pu chok. Neli bang mathabomlo. S ni kate itum kaprek kimi members ni cast ni mane actor actress ni itum man pubom longpo. Lasi nelitum Karbi entrepreneurs pu kok. Members kedo abangke kejoi ke pulo. Itum, nelitum bang shooting ahut bang kachehang joi ke kalsi nelitum la-an ke. Non ason YouTuber meet ahut, ansose chetongdun shooting, ansose arong aje dui. Lapuson thakthak si, mo kevai. Non kevai YouTuber meet, ansose itum chetong ma. Di, ilitum bor-i nanglang. Bang pachinang Karbi YouTuber meet ta langsi, nelitum ani parong nang lang cinta. Komat Mukrang Bey lo? Mukrang Bey ke. Mukrang Bey ke. Alangliphan ta ase ke te biri char lagi thum. Puthot lake phone number 73.3K subscriber pen adim palidun lake Ruplin Diary, nelitum kachinghon Ruplin Diary. Alangliphan ta ase ke thepra ako batai si. Alangli nang laso video lang-iklo pulote aning parong-iklo. Kalang ma kali? Je alang apor ave pen, nangchetong ave pen ta nelitum alangphan tingneng-ik. Kalang ma kali? Kalang. Lapen ke 5K lake 67.5K subscriber pen alang adim nangchipidun lake. Nanglitum chini-ik ma? Kali. Nelitum Diphu along komatlo? Rapper ke? Christine Teron. Christine Teron. Alangli mo-an vang-ikji. 67.5K pen alangli adim nangkachipidun lasi. Ari char adim kha nelitum tadi kita. Lapen six position along ke Tissopi. Chini ma? Tissopi? Chini. Tissopi Entertainment, 59.2K subscriber pen alangliphan ta ari char adim kha. Media board. 7K an palidunsi adim chipi-iklo. Lasi pini alanglitum nangchetongdun pu amat alanglitum a-team pen Ajoy Ronghang alangli chomchevoi-ikjui, lasi alangli amen pen nelitum 30 second bak arnam pen ahijui. Nelitum alohi chopha do pini Morning Sound lake Culture Night pado-ikji pu, lasi nelitum along non kachetongdun-ik vang-iklo. Lasi alangliphan ta puhu epak pen kanghon pajir-ikji, nelitum kadokave YouTuber ahin pen. Lasi neli alangliphan choningri-ikji. Mandeso Rongphar, nangli lata an kevang nangchoningri. Alangliphan lamthe isi kaningje aphan choningri-iklo. Pohon ono ma hem dam thip pu. Dak ingnilo pute non aphan pon pite ta ha, athe mepik anke. Si choro lo nanglitum kadokave aphan an sitame. Neli ta channel do. Ningkan pho ne pen 31 subscriber kalang pini. Non ningkan pho bana la. Ebeng an keleji aphan si. Lam abang ningje avelo, ningje ta thekthe. Pini le pa ningjelo na. Choro iklo. Lapen adunthu, neli kehai ikji lake nelitum kachinghon Elias Tokbi, alangliphan ta choningri iklo. To tangte, non puthot nelitum hang iknang. Madu ta kalilo, chini ik ma mansi hangji ma nelitum? Harmony. Congress. Alangliphan choningri iklo. Asi isi pen charli bik tha. Alangliphan lam paningje ikji. Lapen non alam solote nelitum an kecho ta thik iknang. Kadokave ta akhelo pen kevang atum ta an chiri duk tahai pu neli chini iklo. Neli pen chenglok kadokave ta isivetlo. An chodet pente nelitum cake ta ingthan iknang. Pini ningkan kethom lo lasi. Cake ingthan iknang kadokave chirapet pen. Kenapa kali? Kalang. Lo tangte. Aphrangsi choro pik ano, nelitum ani aphan. Kadokave ani lo di. Kali ma kalang? Kalang. Labang si ho. Lasi, lam ke ningje un-e te lusuni ta ningje le ta un-e neli ke. Lam ningjepik. Ke school si kethan ma didi, teacher atum ke lam ta ningje nangji pupu he. Ahok chethan dak apot, lam si ningje le te ningjepikpo. Si aphrangsi neli lam ningjeje aphrang choro pon ingtung. Pini ilitum la-an kachetong longlo. La-an vet sitame kachetong longlo. Kali ma kalang di. Lasi la-an vet kachetong long ta kachepadukpik ajoine lo. Kechengsi ilitum madu ta chinilo, Thengtom Tisso, alangli chepadukpik an, laso along, Rangsina Tokbi, Sirgomu Vlogs, lasi alanglitum aphan, asi kethe pen Richard David Sina. Laso ajoine, pini alanglitum pen, itum aphan nangpangrum pen, ilitum chetong longlo, la-an chot ta kelang, laso along, ahokpet kethenei kachoro nai ke madu ta kali, ilitum ani aphan. Asi kethe pen Richard David Sina jona tu. Athe ilitum, la ilitum ini jongsi itum aphan lapu-an nangrapre, nangchetongdunde pote pini ilitum laso lasi kethe arjulongledet tahai jo. La-an chot ta kali la, kecho ahormu sitame itum cholongledet tahai jo. Lasi lapuson ilitum along kedokok ke lake ilitum kopai keme pusi ilitum ning chipi nangpo kali ma kalang di. Lasi lason cherap kachetong pon pen neli ta ningjelo mari di. Bang ke nangparodun nangnelo, emethang pen chero nangji pu, lasi itum along pensi chero nangpo. YouTubers atum along mas pensi. Kali ma kalang? Kalang. Lasi asi kethe pen batai si ilitum nephan, Richard David Sina, Niksik family. Di, ansose chethe pading nang Niksik family ta, ansose subscriber bang thu ta kadokave ta kaike ta ke share dun kelang, chetongdun nangpo kali ma kalang. Lasi non abang ke neli lam abang ke lapu ningje ponpo. Neli sitame YouTubers pu ta pu tong chipu pone, mate artist pu tong chipu pone, singer pu tong chipu pone, kopi tong chipu pone, ne abang ke asontin along ta pu cherapdun ang ma dothulap lapu le jo. Kali ma kalang. Lasi non heta neli shooting pensi kevang. Kopai keme pen neli non abang ke lead actor si longlo, si Ardhun alam arjan. Congratulations. Malin Tissopi pensi cheparjan. Chokji ne chokche ne? Chokji, chokji. Chokji ma chokche? Chokji. Lasi nanglitum athengno prapjin pen alam arjan ta nangklangpo, si Ardhun pu alam arjan. Lasi, lason lo neli asontin along ta cherapdun, masi ison vet ta chipu vet ta, hem dak titi lasi kadokave artist lo. Di, kali ma kalang. Lasi neli YouTube a-channel kangpu ke neli banpik anlo. Pudamte ladak dosa ran pen ke neli ban nai ko bon. Sitame neli hela, neli ke di asontin along ta chengdun po sitame ne abang ke pado nang ko pai di biver ko. Komat ma mum nai ke active dun do, la-ansi neli ke active dun dun kaita. Asontin along ta ason ne ke. Neli ke aphrang ke di la mobile Android phone ke-on cheng pen ta lo. Aphrang ke itum WhatsApp pu ave ke, WhatsApp ave aphrang ke. WeChat. WeChat ahut ta neli ke use dun longlang. WeChat nanglitum use longle longle ne. Oh, mama ne tu use long, use mepik di. Halaso ahut pensi neke YouTube channel ta dolo. Halaso ahut pensi pu dolo, ko-an lo 200 ne ko-an ne subscriber dolo, do-elo. Klemkle, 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 kopai ke mi pen ilitum la Karbi Anglong YouTubers Meet Up pu dolo. Laso ahut pensi neli ta chepaklanglo, lapen ke non ke nangbatbomlo, nangbatbomlo non. Ko-an ne lo chiting ni today lo 20K ne ko-an ne ilitum langlanglo bon. La-an ne chinine sami, lasonlo. Lasi lalo channel ahormu ta neli ke banpik, laso along pen Facebook page sitame neli banpik anlo, sitame neli ke active o-edet tik asontin along ta. Ke active o-e abang ke lapulo neli asontin along ta cherap lap tik mati di. Lapu along ta do, lapu along do, lapu along do, ba apor abang ke di, chipi o un-edet tik. Isi pen ke la ta thengno de, mo aphi ta ilitum chipi nangji la. YouTubers aphan pute YouTubers mangver nangji. Non ason artist nane singer aphan te singer mangver nangji. Actor aphan te actor mangver nangji. Lalo pute chunvet chunvetpo. Non big example ke itum along la Karbi Entertainers atum dolo. Alanglitum ke mangverlo, kopai ke me pen non ilitum Karbi Anglong aphan. Alanglitum ta nong me vanlo kalima kalang di. Ilitum channel, ilitum Karbi Anglong pensi grow lo kalima kalang. Lasi lason mangver nangji. Mangverlo pute chunvet, chunvet, chunvet. Lasi dolang YouTube la channel ahin abang ke chethan damlo pulo tangte. Sitame penang abang ke jo arleng ta do-edet ma asap abang ning ta biri lason dolang sitame isi pen mai ne thengtong ma lapu la. Thengtong abang aning birilo. Amatsi phone pen chingki ma ma message pen ta pilo hai. Thengtong abang ke ason ington tong nangpo, ington nangne kecheng nangdetlo ke di. Kecheng nangdetlo pute bang hini vet ta hini nangpo. Bang thom vet ta hini nangpo. La kalite eno vet ta chong do nangpo. Cheng do pute pajut nangne laso ahormu ke. Kalima kalang di. Lasi penang ilitum bang kalo bang ko ra thomkep, bang thomkep lo to. Bang thomkep vet kechetong. Sitame la-an ta kechetonglo, kalima kalang. Non jongsi ladak channel along bang thomkep a channel alongsi inut inut along suri isi suri isi amonit lang pute bang kalo kechethanji nanglitum matha ta. Hula abangsi matha dam nangji kalima kalang. Hula le matha damlo pute dopiklo, kali vet ta nangchetonglo lapu dak ke kalima kalang. Lasi mo ta matha nangji. Amatsi kecheng cheng aningkan ilitum bang kalo kachetong halaso ke 50 above ho, lason something si tu. Ta chuneng ke dopik an, chuneng ke pen an 100 nele ro. Di kalima kalang. Lasi ne bai si matha damlo chuneng organizer atum pine pine atum mal ho, laso photo nangchetontedet mal ho, kita matha dam. Sitame kali. Non abang ke anuttin ta asai dore kalima kalang. Example ne ta non nangchetongdunpo i. Kevang bor-i, ne ta shooting dobom pulo mati. Lason athak pa kaprek ta apor kachetonte dobom, example, Jinu Vlogs ta vanglongdetlo, Rublin Diaries ta vanglongdetlo. To lasonlo, si kadokave ta ining chipabi nangne, halatum vangvedet ma ining, neli ta damde to ba kalidet ningje. Nangli methang si YouTuber sa, nangli si vang nangpo, nangli le vangte neli ta vanglo, itum chetong longlo, labang si nang, kalima kalang di. Lasi kevangji aningkan abang ke, ilitum pen le cheng nang de, kalima kalang. Ilitum pen le cheng nang. Lasi non kevangji aningkan abang ke la, Thengtong Tisso pen Rangsina Tokbi aphan ta inghong nangnelo. Nangli pen neli le cherapdun nang. Chok ma chokche? Chok ma chokche? Chok. Penang ke bang hini si chitim chot, chuneng ke nelitum bang phli ne bang pho ne chitimdun lo, chuneng ke bang pharo isi amonit dobomlo. Amat neli ta penang ke lapu lapen lo cherapdun longdetlo. Te lasi bang thomkep pen lo, bang hini pen apotlo bo. Moneng ke ilitum la kadokave ta cherapdunlo pute bang pharo hini amonit vangdet tahai lo. Kalima kalang. Lasi ilitum le la subscriber ta grow bom, grow bom ason. Ilitum ke, kechetong ta pa grow bom nangpo. Lasi moneng ke konat tong mo pen rang mukrang ta cherai krim ra do. Moneng ke West si vangve me hai pu. West ta chok, kalima kalang. West ta chok, nahok ta chok, sitame monit abang chetong nangpo. Kalima kalang. Lapen ne min abang ke la, hadak jongsi chepatirpi bongde ne bang abidi abang ke, nanglitum manang than unji, ot pame nangji. A-ot pame nangji. Penang abang ke di isi alam lo itum kachirum ta ongchet apotlo pon. Kalima kalang. Kematha ke itum ta henoni lo itum a-plan kesemar ta me-ulo. Je la 500 collection lo pulo tangte, la-an ta itum a-budget dopo la ta budget dopo la ta budget dopo. Labang ta me-ulo he. Sitame la ta kali itum along, Karbi Anglong abang ke itum. Athe program ke neli pen along ke dun ke, ba chinidet tik lo he. Si asapo collection pen ta pador vet abang si munthi dam nangji. Lasi moneng West atum aphan ta non ta hirjume pidun lo, nangtum ta patirpi dam pame lo, collection abang ke masa vet si itum collection nangji, kadokave abang ke hadak patirpi pame nangpo. Labang si non pen nangthip pun nangji. Lasi suppose neli ke main problem abang ke laji ma pu penang ne matha dam. Mane 500 collection, ai atum avedetlo. Ke-ong dun ma ke non ke YouTube channel pen ke tangka kelong ta do-o la, kalima kalang. Ne ko la-an kele rok, ko-an ne ningkan ningkan batai si avelang kelong. Di, batai si avelang, non ta batai hini kelong aphan ta nanglang, non pho ba a video upload nanglang. Pho video ka-upload aphan ke ne ke ningkan si apor nangkok thai lo di. He lapu lapen ma di, kalima kalang. Si lahai lo, lapen de la YouTube channel atum abang ke isi pen ke mepik an ilitum di. La itum YouTube channel kedo atum anke isi pen keme abangke nang methang konatsi kedam ma, mo mo ta chelang longji. Lahelo akeme abangke mo mo ta chelang longji. Nangson nanglitum entertainers anta kopi ma ahormu ta nangtum paklang longlo. Nangning kematha ahormu nangtum chepaklang longlo. Isi alam lo ne latum aphan ke di, ne ahin pen he. According to my personal view de, ne ahin pen. Nangtum aphan nangchoro nai abangke la 2000 di recalling. Best figure labang, laso apot ke bang. Athe latum apot langlo, pute haphrang phrang neta rong edi, ha kormo ajo, pine baba ajo kiru apot ning matha la. Athe neta rong pensi ke bang, amonit mati di. Laso feelings abang ne long ta do. Lasi alangtum aphan laso ahin abang choro pik alo lahai ke bang. Lasi YouTube channel along ke kopi ma ili ning matha hedi, van longlo. Konat ma nang keta, lata van longlo. Anke ajahak atum ma ning chipoi oi do do. Ne channel ke nanglang pi abang beda titi. Ne pi pulo lason. Ning chipapi nangne. Ante ne channel ke, non hejong ne Mumbai kedam, bata hini Mumbai damlo, laso ke isi isi ache video si nanglang pi abang 20K ko-an ani nanglang pi. Aphi upload thulo Shillong kedam apot abangke, ko-an ani 500, 600 pen. So lahai ka differences dolo, kalima kalang. Lake according to content, lake content along along lo lake. Lake is depend on content lake. Di kalima kalang. Lake angsong pen example longji kalima kalang angsong. Nangli long pen longji. Ajahak video ke nanglong do-o di. Ajahak ke avedet. Lason lo lake. La entertainers anta lo. Asontin male equal abang de, kalima kalang channel ahormu ke. Si ining abang chipapi nangne. Nangli jongsi kechenglo bonte pajut nangne. Cheng nangdetlo mati di lata, lasi pajut nangne. Sonthotsi nangli channel alongsi kedolo bonte pajut nangnelo lata. Lasi mepiklo lasi. Lasi itum la non ateng chetongbomlo na. Ilitum ta isi media lo pudam pote. Kalima kalang, isi media lo atum ta, lake social media lo atum ta lata, dak pensi pima ta itum chepaklang longlo. Nang kethek ason ta chepaklang longlo, bang kethek ason ta paklangpi longlo. Lahelo mati akenangsot ke di. Neli ta pini, hapu kedam apot ta isi alam le, Mumbai dam ta ne jongsi la ne channel ave pote. Avedetpo, klangkledetpo. Tame non ne social media active lo, ne klanglo, bang chinilo, o nang Mumbai dam. Ihonsi kedam, o ne shooting non si damlo. Simple di. Lasi nahok le kedam ili ning matha bang kethek ason ta chepaklang longpi. Si YouTube channel kedo ke mepik an. Nanglitum kopisi matha ne ta ne ahin pen abangke mepik an pusi puji. Ako keme along ta isi abang akheng lo ta do. Lata, nanglitum chinine chinine ne. Akheng lo abangke lalo. Ilitum asontin ta munthi pame si klem nangji. Kalima kalang, munthi pame, lang pame, pame si klem nangji. Isi alam lo. To komatne ke, pine funny video ta pine record atum lo ama atum upload thip langle thangtheng ma. Pute ladak ke, ajahak atum ningje teng na do. Ajahak atum chok teng na doji. Pute laso pa upload det pute bang kelang atum ke, bang kelang si kechini mati di. Halason ta do lasi. Asontin ta di isi abang akeme ta do, isi ke akheng ta do tu. Asontin along ta demerit, merit kedo lo di. Lasi so ahormu abang itum abangke la YouTube channel, la YouTubers atum an ke laso abangke kaita chimaintain pon nangji. Lalo. Non neli ke video ka-upload ta di, komat upload phiphin neke. Record dun komat di, neke back voice pidundet tik ke. Kat nang jongsi juno channel along ke pavedet non, nangsi pidundet non. Lalo pute kaita quality te vangpo. Anke un an abangke itum la Karbi Anglong YouTubers atum ta di quality aphan abang maintain nangji. Quality hadi. Komat upload thapret, pi thapret, pine thapret. Ai hak ke la pine thapret, labang kalidet nangji. Un an abangke itum ke information kevan abangsi nangji. Information hadi. Itum ke lake bang aphan kepachini kalima kalang di. Nang pini ok kachu pada nang kepachini mati. Kepachinilo lake. Laso abang lasi. Lahai abang itum chimaintain pon nangsi. Neta lam ke ningje-un pute neke lusuni ta ningje-un pulo. Ong ke ta nangkalo. Neke lusuni ta ningje-unlo, lam ke ningjepik an neke. Alam ningje ta pulo chat ta chat lo bang nang thekne thekne ta pusi ningjebomlo. Lasi asontin along ta ilitum give up nangne. La jidu ningjever alam lo, never give up. Give up ke nangne. Asontin ta itum kaita ning chiparong pon nangji. Ne pini mo pusi la-an asai kevang ta, asai kedo ta ne dak kevang ma ke. Nelitum kevang lo pen ta nanglitum ta isi ning rung do tahai. Nanglitum kevang pen neli ta isi ning rung do tahai. Kalima kalang isi ning chirung rap rap nangji kaita. Ame pini ta ningjelo mati kalima kalang. Kaiketa itum angbongsi ning chirung pon nangpo. Kaiketa itum angbongsi chero pon nangpo bang nangro bang nero mati. Mo bang itum batai kep kechero along ansi bang batai isi nangrodunji ke. Itum batai pharo kachero along ansi bang batai hini bang nangrodunji mati. Isi so bang kami dari itum chero kep pon pon nangji. Neli pini arni hailo asontin along keklem sang sida mati. Tipos asontin along kachijok ang make kachini dam phan. Kachini dam. Kata kali chini damji. Chinilo. Kachijok ang make. Hala kachini dam. Hala kachini dam. Hala kachini dam. Asa ake salai nani. Ibu ibu ta nang chinilo. Prinsip ko alai na. Ibu ibu ta nang chinilo. Nangji ma kalang. Channel atum aphan chetong nang lasi pining ke bang thomkep vet apot kota ningje pi minang ne. Bang thomkep along si anuttin a channel lo 1000 views dolo ke, dak plus dam. Dak plus dam. Si ningje papi nang ne, kecheng nang delo apot, chetong bom nang. Mo mo ta padover nang. Itum mo ke sar ta chelang long nangpo. Kali ma kalang. Neli along ke notification nangle alo Facebook along ta, oh hala 2020 mi ke 2020 di. 2020 itum kechetong apot ta neli amo chetheng long lo. Oh. Chuning apot ta chetheng long lo. Pining apot ta neli post lo, mo neli chetheng long lo. Kali ma kalang. Lalo, neli lam pading lo, lasi choro piklo, neli lam ke ningjeji lo pulo. Neli ta organizer mati hok kadokave lo mati di, kali ma kalang. Apor nangpek lo apot choro piklo. Lasi mo-an ako ningje neli dolang, tapi mo-an ningje thudet. La-an masi neli lam thengton ko. Kardom.